Kızım göşep kızıl jardan Tan atar şolpan tuvap sızılğanday Gözünün öldürün ay O senge qoğırlatıp sala berim Köngelim seni oylap bızılğanday Gözünün müllerin ay Kullanday jirek mayda jalay Bar meken bizge yanda zaray Eşinde top karagay Vadir eskin Gözünün müllerin ay Мосынан мен сүйікті шығарылым ол еңліктің мен деп ойла әні өте жүректен шықты жүрекке жетті деп ойлаймын өйткені қазақтың әнін қайта жаңғырту жаңа өңдеу ол өте дұрыс бақыт деп ойлаймын бұл шығарылым өйткені біздің ұмытылып кеткен ата-анамыз кезінде тыңдаған әндерді жаңа бағытта жаңа өңдеуде жаңғырту ол әрине өте дұрыс шешім деп ойлаймын бұл әнге таңдау неліктен түскен айта кететін болсам, бұл ән менің кезінде әжем айтатын, атам айтатын, сондықтан сол кісілерді еске алуға бір мүмкіндік пайда болды және де сол ескі әнді жаңғырту, жаңа өңдеуде жастарға насихат ретінде өте күшті деп ойлаймын. Бұл ән менің сол ауылдағы ешқандай уайымсыз шуақты күндерді жүргеніме байланыстырады.